Samain, maju dulu dikit, maju, maju, maju dikit. Iya, nah, ini. Oke. Tahan dulu ya. Oke. Tahan boleh sini. 1, 2, 3 sini. Lagi. Tahan 1. Ya, nyengir dah. 2, 3. Oke cukup. Sallu ala Muhammad. Ala Ini ada pagi-pagi seraya proyek, gedemang gedem leng. Baik kayu gelondangan kayu cendana pagarnya kawat jangan lu kira besi. Ini rombongan dari mana mana? Yang menganggul guru permisi. Oh, jadi aku abang permisi. Guru permisi. Bang, maafin saya Bang Pairus sama keluarganya sama rombongan kedatangannya kurang enak di hati abang semuanya. Sebelumnya ya awalin kata Bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, anteng-anteng anak keramat mancing lindungnya di Keramat Jati. Ayo datang sama Bang Pairus sama keluarganya sama rombongan beserta segala rombongan dengan segala hormat mohon abang terima dengan senang hati. Apa lu bilang? Mohon diterima dengan senang hati. Masalah masalah senang hati, masalah gampang. Iya. Kagak salah lu beli lemari tapi saya kagak dikuncinya. Oh. Kagak salah nih Bang Pairus datang kemari. Tapi apa urusannya? Jadi lu belum tahu maksud Bang Pairus datang kemari? Belum tahu beli mau ngepel di dalam. Baik, kan? Lah udah dibilangin. Apa siapa? Lu ribet banget lu, Ang. Lu yang ribet, Eng. Ngapain sih? Lah, udah kasih masuk Pairus. Nggak bisa. Gak kebiasaan, emang lu belum tahu nih urusannya apaan? Belum tahu. Ini gue ketesin bisa konten amat. Makanya. Bang, ada siang, ada malam tentunya, ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran perempuan yang ada di dalam kayak mungkin nih, Bang Pairus sama keluarganya merombongan datang kemari. Oh, lantaran perempuan Bang Pairus datang kemari? Ya, iya. Ayo main Bang Pairus sama emak gua lagi goreng bawang perempuan. Malu, ya emang malu perempuan, bego. Iya, perempuan siapa namanya? Siapa Pak namanya, Pak? Namanya Ismi Hera. Ismi Hera. Ismi Hera. Lu denger kagak, Bung? Ismi Hera. Ismi Hera. Bilang Bang Pairus ini ada dua. Lu ribet Ismi. amat, Ang. Lah bener. Tuh anak abang gua udah mantu. Mana juragan gua? Yang mana? Mana, Pak? Dia anak juragan, Bung. Buset, kancing lagi. Ya, kira-kira keringat dingin dia. Biarin. Ya, nama bapaknya apa, Pai? Tuh, Bapak Muhammad Ali tuh udah gagah pisan itu. Eh, semalam saya udah DP-in, Bang. Masa buat dia? Lu udah DP jengkol. Cengeng kurang. Eh, kagak selalu tanam hari-hari tapi saya kagak ada lampunya. Ya. Eh, kagak salah Bang Barus datang malam tapi sayang Pak Ismi dari yang betul. Oh, ngebet banget dia mau kawin padahal. Buset. Lu punya buntelan kentut. Makanya. Oh, jadi Poera udah ada yang punya. Udah punya. Bang, kalau Kita kata dari situ Bang aja Fairuz, ngerekam kita biar cukup nggak bocor. Iya, Bang. Bang Fairuz dan Nadine. Ya. Biar kata Poera udah ada yang punya nih, Bang Fairuz tetap kagak ngerti mau tetap jadiin. Mau jadiin. Lah iya. Emang di belakang mana nggak ada? Ya, ya. Di belakang rumah lu, di rumah lu nggak ada. Siapa emang? Iya. Ya, gila Ah, yang demen sama Fairuz banyak, cuma dia demen sama Poera. Oh, yang demen Pak Era. Iya. Buset, mereka ini terus jangan nih. Lu terusin dong lagi ngerokok kantong, Bun. Aku mau tambahin ya, tambahin lagunya. Terus Eh, kepiting dicapit terang-terang ngumpet juga Bang Batu. Ya. Eh, pasang mata lu terang-terang nih, hadapin gue nomor satu. Nih. Siapa? Nih, Arif Noah. Ya, itu matanya udah bengul. Bang Pairus. Pelan-pelan. Oh, Bang Pairus. Oh, pelan-pelan. Nyanyi. Kayak yang keras ini. Iya, berdoa. Bang. Apa satu ya? Ngabrak. Bang, kalau mau tahu dalamnya rawa, abang kudu tahu yang namanya tali samanang. Cakep. Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, bukan gue sombong, gue bukan dikit permainan. Musik. Tadi musik cakep banget. What? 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 Cukup. On blok yang keras. Lu gerakan lu gerakan lagi. Nih, Udah tanah. Tuh, joget TikTok. lagunya begitu dah. Lu masih berani? Lah, jadi syaratnya berkelahi. Berkelahi. Jangan katanya palang pintu, palang kereta tadi pagi gue yang gigitin. Sayap Kalau emang syaratnya begitu, sampai di mana gue turutin. Bang, ikan bawal di pinggir kali abang jual terpaksa Bang Fairuz yang bakalan beli. Bintang sawan-awan ayat 5001. Berapa banyak lu punya jagoan nih? Gua keluar nomor satu. Jai. Jai. Rak banget ini. Jai. Musiknya. Bang, kelapa hijau ditusuk belati, ada perahu lurus jalannya. Udah banyak jago yang gue keje mati, ini dia jurus pukulannya. Nice. Nah. Lah, urusan. Pak RW jangan lama-lama. Ngapa? Biasanya ini udah Lah, gua kata mau nambahin cepean kali. Katanya kudu lama-lama udah tambahin lagi. Oh, boleh tambahin lagi. Ya udah kalau gitu 2 jam aja kita. Pak Erus lu pelit banget, Pak Erus saya cobaan doang. Kita gua tambahin di rumah. Eh, lama amat. Ayo buruan. Bang Pairus. Eh, pelan-pelan. Jadi nih. Ini jagoannya. Iya, Jagoannya. ayo. Ini jagoannya yang sering sama meter. Siapa? Ya, ya. Ya, ya. Yang giginya nggak ada. Lu ngatain gua. Lu anaknya security Alpala yang dulu ya? Kagak bukan. Ati. Bukan. Gua rumah gua tuh. Rumah gua. Ini anak empok kok. Bukan, katanya emang bukan anaknya Anto doang. Nah, gua dikemanain? Security mikirnya apa lagi? Lu segitu galaknya, lu segitu galaknya. Ya galak lah. Emang kok Ismi siapa lu? Ismi. Iya, Tentu. Ismi. iya, Ismi. iya. Ismi dulu adik kelas gua, Jay. Oh, terus lu nggak naik? Yang bongkar-bongkar di sini. Jadi sama, satu kelas. Beda. Lah kan lu kagak naik. Ada di atasnya gua. Lu ngapain? Gua ngecor. Eh gendut, Eh, bantut. lu ada malu galak banget. Ya kalau gua belum tidur nih. Jangan tawa-tawa, Pai. Enak udah tidur. Lu bilang apaan? Bantut. Eh, kalau udah masuk waktu zuhur bye-bye kesambet. Kalau udah masuk waktu isya buru-buru ke musola. Ya. Eh, biar badan gua bantet lu lihat emak gua kayak lo di Cynthia Bella. Malu kayak inian. Oh, biar. Ayo. Bang, kita nabang beli sekuteng daun kelor di atas panci. Ya. Lu jangan sok ganteng, muka lu kayak kolor banci. Ah, Karni. Nggak tahu. Nah, kolornya koneng. Oh, betul. Sepi banget, Pai. Iya, biasanya gue punya duit ya. Nanti tarik aja pinjam pinjam doang kan. Duit lu. Tuh lihat. Odong-odong, Bang. Nyari kagak usah lama-lama lu. Mau ngapain? Duit jigo pasang dadu, pukul tongkong kayak cerme. Ya. Ini hari dua jago mau diadu kita tonton. Boleh. Baik. Ini banyak perawan dia itu. Mana? Tadi gua aja itu. Ya lu bilangin sama mak lu bawain. Aku mah diem aja nih. Jadi bingung lu kerja kagak mau kawin. Itu kaki gua tuh. Sampai beta. Beda apa? Keliling Jakarta. Keras. Iya, sana bener. Anak yang meter ya? Ini bengong aja. Jangan tak tahu lu, Pai. Ayo. Sponsor lu banyak, Pai. Mana? Itu sponsor. Kayak sekali gua dikit. Lu belum dikasih. Belum. Sama saudara lagi pakai begitu. Sama saudara jangan begitu juga gantian. Udah, ayo dah. Abang kalau ini jangan di pipi apa, Ang? Set butek nih gua. Kus demenan. Sama 2000. Bayar usia. Sponsor banyak, Pai. Kemarin kasih gua nasi karung. Yang 50 kilo. Tahu berapa? Abang geget. Sampai geget. Tidur. Udah. Udah lu yang jatuh temen lu. Jatuh. Jatuh. Udah pulangnya. Hah? Udah. No meter no, biar kantong. Tahu ngapain? Mana lagi? Ini gua. Oh jadi lu. Lalu gua. Bukannya Rangus tuh. Ya, mana Rangus? Udah kayak vokalis band. Iya, kan main ya. Main. Lu pulang. Lah, oke. Lu nggak mau pulang? Gak mau pulang, gak mau pulang belakang baik pisan, bego. Oh gitu. Iya, tolol itu buset. Lu nggak ngerti? Gak ngerti. Mau duduk di pelaminan Mau nyari. duduk di pelaminan Bang Pairus. Eh bilangin Bang Pairus, pelaminannya gue tebang nyari. Gua duduk di hamba. Tambah lo bocor. Duduk di ubin. Ubinnya gue gulung. Lu galak kali. Orang. Ah bulu-bulu warnanya biru. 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 Eh ditarik beribu, ribu, ribu. Eh bilangin Bang Pairus jangan seneng dulu, jangan buru-buru. Apa? Nih babon boleh jatuh. Iya. Masih ada centeng nomor satu paling belagu. Siapa? Ari Noah. Ya, ilah Ari Noah begini modelannya. Bewiran. Bang, Hah? jalan-jalan ke banjir kanal. Jangan lupa beli buah weni. Hah? Bang, lu emang jawara terkenal, cuman sayang kalau di rumah takut sama bini. Lu belum punya bini, Ji. Lah udah lu ada empat bego. Urusannya di sini semua. Guru lu, oh, guru lu, oh, guru. Belum. Belum dua kali. Eh, cucu kampung seru nih buah buni di dalam gua. Ya. Eh, lantaran gua takut jadi berani di sini calon bini gua. Mana? Nih, pas aja tuh. Oke, Iris Bella. Iya. Ini mahal. Neng mau nggak mau gua? Tuh kan. Oke. Bang, pelita sembunyi hitam dipasang dia sumplan. Ini dua jaga berantem ke kelas. Siapa yang bakalan jatuh? Di endang. Buktiin aja. Ah. Ngapain sih? Kan ngomong sawit, Ji. Lu udah tadi cepet. Belum tuh mana yang parah. Gua nih kita lihat. Nah, Bang Aan mana nih? Ah, Bang Aan udah payah dah. Iya. Sepi amat. Ini nanti kapan lagi? Dadakan biasa, Bu. Lu mak muter-muter mulu. Buset, gua lagi benerin kaki, bego. Iya, tak itu. Oh, udah tadi jatah gua lu ambil. Ogah. Ogah buat bahasa lu. Oh, emang, lu tau gue kan? Iya. Karni. Bas, tarik, bas, tarik, bas. Ah. Balik tuh bacok. Alpi. Apaan? Ajar tuh. Bang An, Bang Upi An. ajar. Oh, Upi. Tahan sini lu. Bang An, ayo siapin. Apa jangan lihat tadi Bang Wahid. Lu ada pahala di kata. Buset. Udah. Ah, kagak lah. Masa lu gimana sih? Cowok bau banget. Eh, emang gue bilang gosok gigi. Sengaja kali. Gue sengaja. Nah, ini penentuan ini. Nah, di hari pengantin harus turun juga. Ngapain lu kipas-kipas doang lu? Udah. Lah, kalau kagak turun, kagak jadi kawin, Pai. Kata siapa nggak boleh? Kalau lu nggak turun, gua nggak dibayar. Gua nggak bisa kondangan sama lu. Pegang, kipasnya pegang. Ya, nggak bisa. Nggak bisa. Nggak bisa. Sambut aja dikit, tunjukin kemampuan nih, Kak. Iya dah. Dia galakan dikit dong. Lu narik ke galakan, lu lemes banget. Kagak dia. Tarik. Ayo, Pai. Hah? Eh, buset. Gua dibayar gede nih. Lu dibayar gede. Iya. Lu. Lu mau gue lawan apa lu? Tambahin. Badan pendek, perut buncit, Emang apa? udah kayak layangan PI lu. Layangan PI. Iya, layang koang. Lu gue perhatiin mirip babanya Ismi. Hah? Hidungnya mancung sih sama, tapi giginya beda dibersih lu kuning. Lah, gua kuning tadi malam. Di rumah masak ayam dikuningin. Wah. Lu mau ayam dikuningin? Oh, bini lu masak ayam diungkep. Dicat. Ah, lu aja makan nasi padang mulu. Lu kata siapa gua makan nasi padang? Lah, kalau habis main palang pintu makannya nasi padang. Kalau ada Bang Mintu, Kalau nggak ada palang pintu, Aron. ada. Kadang utang di Dede Warkop. Bang, temen gua boleh jatuh. Hah? Yang obesitas. Terus? Lu kan boleh begitu. Wah, ngapa? Biar temen lu pakai dibilang obesitas. Lah, ini mau Ya Allah. Orang lagi kena penyakit kaki gajah. Bang, sekarang jangan lama-lama dah. Eh, Ya. Good morning in the school. Betul. Gigi lu kuning, jigong lu sebakul. Lah, lu jangan lama-lama. Ini kan Wer, golok gua golok tajam. Siang diasah, malam di gerinda. Lu kalau depan gua jangan macem-macem. Ntar pulang dari sini bini lu mau jadi janda. Ini mantan lu. Ya emang mantan gua orang gua masih demen. Jai, matiin Jai, pakai satu ban tuh. Nyawanya murah banget ceban. Hah! Hai! Lempar, lempar. Lu gimana Pak Erusan? Gimana Pak Erusan turun lu? Aduh. Iya, amanat gue kalah ngantuk, Wer. Sini. Ya Allah. Ya, Ibu Sope. Mustafa lu kayak Mustafa. Lah, bagaimana, Ang? Nih, Epri yang turun ah, Udah, kasih masuk, Ang. Belum. Belum. Ntar dulu. Aji belum. Belum. Belum bilangin. Buset. Lanjutin Ang. Lu bilangin. Bang buat dari lima kerak-kerakin ada delman gagah berat ya. Iya. Syarat pertama udah bang lakuin tentunya masih ada syarat yang kedua. Sebutin dah, syarat keduanya. Memotong kayu pakai gergaji kudu ditajamin. Iya. Temannya orang Islam kudu bisa ngaji juragan saja pengen dengerin. Oh, jadi syarat keduanya ngaji. Ngaji. Kalau soal ngaji mah Bang Fer jangan diraguin lagi di musola ini 3 bulan 13 hari dikagak keluar-keluar. Jadi marbot. Hah, dikunci dalam gudang. Ya tentunya ngaji. Bang, nih numbuh ketan jadi ulu-ulunya kudu ditapain. Ini bertahun-tahun Bang Paris suka mengaji lagu si Keyang Abang Mintin nih, tolong dengerin. Mana? Apit, Apit. Pit. sikat. Dangus aja dangus Gus, sikat Gus. Subro, subro. Assalamualaikum ya bil kiram. Inna jami'a bi hurmati hadza fil majlisi. Uqdatun nikah. Faqablu bitarhimi wa sururi birahmatika ya arhamar rahimin. Oh, gimana, Ang? Cukup daeng. Iya, Jago, ngaji luar biasa. Bagaimana dah, Ang? Kamu bisa bilang-bilang apa-apa, mangga bukan sembarang mangga buah gini apa lebih. Iya, Ang. Bangga bukan sembarang bangga punya mantu yang kayak juragan gua yang apa. Oke dah, Ang. Oke dah. Harus masuk harus. Langsung aja tuh kan kasih kembang. Marhaban ya marhaban. Kerja sama dia, kerja sama.